kalian semua tidaklah cocok bersanding denganku. Aku kan warna merah, warna yang tajam dan berani. Hah? Apa yang katamu? Kenapa? Merah-merah. Harusnya aku yang lebih berkuasa di sini. Kaya semua, haruskah lebih menghormatiku? Aku adalah warna biru. Lihatlah, hamparan langit dan indah, serta bentangan laut dan agung. Apa warna mereka? Biru, warnaku. Dengarlah kawan, aku memang tak sehebat kalian. Tapi aku bangga akan diriku. Coba kalian lihat di sekeliling kalian. Banyak tumbuhan dengan dedaunan hijau menyejukkan. Ah, sudahlah. Akulah warna yang paling mempesona. Banyak para wanita mengagumi keindahan warna. Lalu kamu nih, apa yang kau banggakan dari warnamu yang menjijikkan ini? Apa? Aku? Aku? Cepat kuning! Ayolah! Aku? Aku tidak tahu apa kegunaanku. Tidak, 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 cepat, cepat! Bualan apa yang sedang kalian katakan saat ini? Kalian semua tidak tahu ya? Aku ini warna merah. Aku bahkan dipercayai untuk mewarnai bendera Indonesia. Nah kalian, terutama kau biru, bisa apa? Merah, apa? Jadi warna bendera bangsa Indonesia saja sudah bangga. Ya tentu dong, merah. Aku bahkan tidak bisa membayangkan jika langit di dunia ini berwarna merah. Apa jadi apa dunia ini? Aduh. Hentikan merah, biru. Kalian harus bangga. Kalian harus peka akan dunia. Coba. Semua, hampir semua tumbuhan memerlukan pigmentku. Bagaimana jadinya jika tumbuhan tak dapat berkembang dan mati? Bagaimana nasib manusia di muka bumi ini jika tanpa diriku? Aku tak dapat membayangkannya. Diam, diam semua. Dengarkan aku. Apalagi? Aku ini adalah warna kuning yang. Yang apa? Warna kuning yang. Diam. Aku masih tidak ingat apa kegunaanku. Warnaku ini warna yang mewakili perasaan pemuda-pemudi di dunia ini. Merah muda. Oke. Kalau masalah merah muda sih nggak masalah. Yang penting warna merah tetap terang benderang, sang juara, dan yang pasti tidak satu level dengan kalian semua. Jadi cukup. Sumpah, aku muak dengan ocehan kalian semua. Saling membanggakan diri sendiri padahal. Yang jelas, warnaku yang paling sempurna. Warna biru. Di atas dan di bawah, warna aku sangat mendominasi dunia. Semua berwarna biru. Warna aku. Hei Mera, aku tahu warnamu itu simbol keren. Tapi warnamu itu simbol amarah. Dan kau biru. Apa kau pikir langit dan laut tetap biru jika aku raih? Tidak kan? Tapi bagaimana mungkin?
aja. Kuning. Kuning. Cantik. Idiu. Aku tidak dengar. Aku lagi. Aku terus yang disebut. Bentar. Aku berpikir. Bentar ya, berpikir. Aku tahu. Hijau ini. Lihat dirimu hijau. Apa kamu tahu warnamu ini berasal dari warnaku? Apa kamu tahu juga warnamu ini berasal dari perpaduan antara aku dan si biru? Iya kan, benar? Main juga otaknya si kuning. Tapi kamu tidak bisa bangga dengan mudah. Warnamu itu loh, warna kotoran. Isikan. Hentikan. Jika aku warna kotoran, berarti kau warna yang berasal dari kotoran dong. Hijau. Ternyata kau lebih parah dari aku. Benarlah kuning. Jika kamu membanggakan warnamu, berapa ribu warna pun yang kau ciptakan dari warnamu, warnamu tetap akan berakhir pada satu tempat yang paling menjijikkan. Jambat. Merah muda, jangan sombong dahulu dirimu. Lihat, warnamu ini berasal dari warna merah. Dan tentunya kau juga mewarisi sifatnya yang maaf ya, amarah itu. Tutup mulutnya aku nih. Merah itu tidak selalu membawa amarah. Lihat manusia-manusia ini. Di dalamnya itu ada darah yang mengalir dan warnanya itu merah, warnaku. Paham? Sudah. Kuning. Bukannya ini hanya warna bodoh yang tidak bisa apa-apa. Diam. Biru. Tidak. Kalian semua, dengarkan aku. Bukan dengan begitu, aku tidak bisa menyampaikan apa yang aku rasakan saat ini. Ya, kalian semua boleh mengejekku, bahkan menghinaku sesuka hati kalian. Tapi apalagi kuning? Apa yang kau pikirkan? Lama sekali. Ayat Loro. Aku berpikir apa yang akan kita dapatkan dari semua ini? Saling mengejek, menghina, bahkan mencela. Apa kau semua tidak ingin kalau warna yang kita miliki ini dijadikan satu hingga tercipta sesuatu yang begitu menakjubkan? Maksudmu apa sih ini? Maksudmu itu apa? Dasar, sebenarnya kalian warna yang tak berguna, tidak tahu apa-apa. Maksudku adalah hitam yang bukan warna yang kita miliki menjadi warna yang fantastik, yang pastinya diingat oleh semua orang. Tidak, aku tidak setuju. Udah mau, bukan ide yang bagus. Itu ide yang bagus kok. Bukan. Hijau, kamu mau kan ikut denganku? Boleh. Oke, sini. Kamu merah, jambu salah, merah muda. Mau kan ikut denganku? Tapi nanti warna aku bau. Sudahlah, itu kita belakang. Merah. Sama itu kan denganku? Tidak. Biru, sudahlah merah. Jangan sabung dahulu. Biru, ayo ke denganku? Tidak. Jadi ya? Ya. Berapa lah? Kali-kali. Tidak. Selamanya sendiri aja, enggak usah diajak deh. Udah deh, ayo kita bentuk-bentuk dia. Nah. Biru.